Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chindemene ndinanenera kuti pakadali pano tikupitiriza kucheza ndi adindo siyana ndi pamalo ano pali Agrezelda Jeffrey amene ndi mmodzi mwa mamembala akuluakulu ku chipani chimenechi. Fikani mayi wanga. Fikani takulandirani. Kwambiri tikufuna mutifotokozere inu kuno ndi kwanu. Background kuti uonetsere chithunzithunzi kuti background pali bwanji. Chabwino ine kuno Nkhotakota ndi kwathu. Komanso ndikuchokera ku Nkhotakota boma. Ndili ineyo ngati constituency yanga ndi chiya constituency koma ground panopa ili bwino chifukwa nsikanayi ndikuyamba uimandale ndi shadow soyamba amene kunoko amusankha wa chizimayi komanso mzimayi kunoko sana imeko dera lino akhaso mzimayi woyamba koma ineyo mmene nadziwira ndale nkhalakale pa ndale ndi chikhulupiriro ndithu kuti mzimayi mu September akupita ku parliament. Mwanena kuti ndi nkhalakale pa ndale ndi mfundo zanji zomwe mukuona kuti chipani cha Malawi Congress chitadi chayika m'malo komanso kutsatira chisankho chomwe chibwera chikhozo zapambana. Chemwali kuti ine ndikuzeni chilungamo ngati kuli president amene wapanga zitukuko kuposa ma president onse pa dziko la Malawi ndi Dr. Lazarus Chakwera. Kungoti chimene chimativuta dziko la Malawi timayika ndale patsogolo osaona ndi maso zimene munthu akupanga. Ndiye timafuna kupanga na matope posenera kupanga na matope. Achemwali muli apa kunoko ku Malawi kuyamba atu ma mega farm. Kuyamba kuti anthu ayenera kuti adzilima azikhani ma mega farm ndi kuyamba kuona kuti sitima yadzuka chichokere ni chakamuzu ndi kuyamba Chakwera. Magetsi ankavuta pano magetsi sakuvuta ndi zambiri zimene Chakwera opanga komanso ngati ali president amene wapezana ni zikhomo zovuta malinga nkusintha za nyengo za dziko ndi Dr. Lazarus Chakwera koma wayimabe. Chemwali wadi niwe mulilongwe mnadutsa ningokufunsani munadutsa kulilongwe mapita kwa airport lilongwe seija mwaizungulira mmavuto momwemo Chakwera opanga zinthu za sikulu komanso kunoko Nkhotakota maboma onse apita kumbuyo adatika ku Chikutu msewu uli apapa msewu umene ukudutsa lofika Nkhotakota palibe amene amaorganizira Dr. Chakwera namene organizira panopa akutikozera ndipo tikudziwa kuti within 8 months 1 year ukhala kuti msewosewo uchoka Nkhotakota kupita ku Lilongwe tizenda 1.5 hour pamene mbuyo mosemu timayenda 4 hours. Ndiye mwana wani yake tufuna apange chani koma kuti chimene chimavuta otsutsa amalephera kuvomereza chimene munthu chabwino chimene wapanga koma amene ali ndi maso akuona kuti mwana wa mamuna mtima wake uli pakusintha dziko lino la Malawi. Ndiye mungauze chana Malawi amene akudutsa muzikhomo zosiyana amene akukayikira za voti yawo. Ndipo pakali panopa palibe sindikuonaponso kuti Malawi wina akukayikira chifukwa chakolo Central Region kwathu kunoko anthu anakalembetsa mwa unyinji chifukwa chakuthokoza kuno kwathu Chemwali timalima mpunga timalima chimanga for the first time kuno ku Malawi mpunga kugulitsa 85,000 akangogulitsa mabaga awiri thumba la fereleza lakwana pamene kale mavenda ali mamango wabera koma Chakwera waika mtima wake paulimi oti panopa munthu akagulitsa mabaga awiri achimanga fereleza wakwana mpunga mabagi 4 ndiye kuti akulima 2 acres pamene kale mpunga uja amagula 15,000 kuti akwanipa fereleza munthu amagulitsa mabagi 10. Ndiye sindikumonako ineyo nanga tidera kuno kwathu kuti wina angakayikire ndi vote yake mu September believe me akamvotera Chakwera ndipo Chakwera akuwinaso wina afuna asafune alipopikisana naye panopa tingokavota popeza constitution ya dziko la Malawi kuti nane kuti kuzikhala masankho koma otherwise Chakwera ndeni wawina we. Athokoza ameneyo ndi Agrezelda Jeffrey amene ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chimenechi cha Peoples yemwenso anakhalako phungu wa boma lino la Nkhotakota iwo anso pakadali pano ndi mmodzi mwa akuluakulu chipani chimenechi cha Malawi Congress amangofotokozerapo za mmene kudera kuno kapena boma lino la Nkhotakota ndale zilili kuzira kuti atilandire maprogramu enawo tipitiriza ndithu zindikirani kuti dziko lonse la Malawi lino komanso dziko lonse lapansi
ndikuona ndikumvetsera zimene zikuchitika pano pakasitu. Tili mozi? Zili bwino si zili bwino? Gogo akafuzira bwerani mutilandire mwalandira Secretary General nthawi yanu. Choyamba ndipereke ulemu kwa nduna athu a Secretary General kuti takulandirani kuno kukasitu kwa Senior Chief Kafuzira. Ndipereke ulemu kwa nduna zonse za boma mabwera pamalo pano. Ndipereke ulemu kwa Senior Chief Kafuzira. Ndipereke ulemu kwa Sabutie Kamphambale. Ndipereke ulemu kwa anthu nonse mwafika pamalo pano. Landirani ulemu wanu chifukwa mwapangisa msonkhano uwu kumvesa kukoma. Ndipo a Secretary General aziwa kuti kuno kukasitu motobu. A Secretary General ine zolankhula zanga si zambiri pa msonkhano pano nsakutayireni nthawi. Ine ndili ndi magawo awiri olankhula. Choyamba ndikudandaula, chachiwiri ndikuthokoza. Koma ndiyambe ndikudandaula Secretary General inu mwini wake wa mtunda uno. A Secretary General kuno kwa Senior Chief Kafuzira pakana kwa Sabutie Kamphambale pakana kwa Katumbi uko bwana njala. Bwana chimene ndikulankhulira kuti njala yake ndiyopitirira. Chifukwa chaka chatha ndikuchitira umboni. Tinali limodzi mukoloka pa bridge la Nkoma apo. Chakudya chonse chitapita dera ili ndi madzi osefukira. Chaka chinonso bwana zuwa. Anthu tinangozala chimanga chakumana ndi zuwa. Pakana pano mwezi ndi hafu vula sikuoneka kuno kwathu. Moti bwana anthu awa njala yaikulu kuno. Madandaula amene omutinyamulira kafike kwa president aziko lino la Malawi. Chachiwiri bwana njala ndiyomweyi koma zolandira sizikwana anthu onse kuno nambala imabwera yochepa. Kanambala amatipasa kochepa kwambiri. Mwauona unyinji uli apa. Wasoka makhomo siyana komanso makhomo ameneyo anjala bwana. Akamatipasa nambala azonesesa kuti kanambala kazikhala kakakulu anthu kazafikira madera umu. Chifukwa boma ndilomwe life sitisintha. Bwana ine ndimati ndidandaule choncho kuti kuno anthu njala madandaulo mwamva. Moti khomo makhomo achoka anthu awa mose chakudya mulibe. Chinanso dandaulo lina ndiloti amatipasa mafiga kuti titha kulandira myezi 2 3 koma kumapezeka timalandira mwezi umodzi. Kodi chimanga cha mwezi 4 chimapita kuti bwana? Mukatifusireko. Osaiwala kuthokoza a Secretary General ino anduna za maboma ang'ono. Ife tithokoze chifukwa lendo uja munabwera kuzazosa Senior Chief Kafuzira. Koma pano mwabwera pa msonkhano tumzaonane ndi anthu. Anthu akuno sakusintha bomayi ndipo sakutekeseka kuno. Bwana ife kuno tikuziwa mavuto amene takumana nawo amene munthu akakhala kuti kwa mboma mulibe wako takumana ni mavuto. Ndachifukwa chake tikuti ife kuno tikhala mboma pakana muyaya. Bwana ine kwanga kuthokozaso ndikupitirira. Mukatithokozere kwa Dr. Lazarus Chakwera kuti ndabusadi ni mulela khungwa. Chifukwa amenewa bwana akuchita zinthu zazikulu. Mene tikunenera pano bwana maboma enawa amasalako kuno ku Nkhotakota. Kuno ku Nkhotakota kudwangwa ndikumene kumalimidwa shuga koma msewu wako mvesa chisoni. Bwana Chakwera amene tikunena kuti abusa ndi amene apangisa msewu choka Kaphatenga kuti uzafika kuno kudwangwa kuyamba kuteleko msewu uli nkati potikonda ife anthu akuno ku Central Region. Ndiye wina tamverana anthu akuno ku Kasitu wina munthu asabwero zakunamizani. Chala chako
chimene umakandira chanzako sukandira. Ine mopitirira ndifuna ndilengeze kuti abwana Secretary General anthu mwaona ndi omwewa, koma tikupempha mukatipemphera President Nkhotakota kuyambira kuno azafike pano pakasitwa President anthu akuwafuna. Kuno sipangakhaleso wina munthu amene angathe kubwera ndi kansonkhano kake kufuna sokoneza zitukuku zimene tikuziona ni maso kuno kulibe. Moti ine ndayima pano ndikunenesa ku mtundu wa Malawi kuno kudzera kwathu kukasitu kuti ife boma sitisintha. Chifukwa zabwino taziona. Taonani pampano mukutimangira chipatala kukaongozi. Mwamanga mabloko pa Nkhunga. Bwana ndikupitirira chipatala chathu cha Dwambazi tikonzereni. Bwana ife kuno timalima ulimo siyana Nzimbe, Mpunga, Chimanga. Kale maboma amene apitawa amatibera mpunga wathu potumiza mavenda, koma pano tuchita kumva kukoma thumba la 50 kg 85,000. Boma ili loyanja alimi kupatikizirapo apo alimi anzimbe kuno bwana. Bilu ya ulimu anzimbe ija tikuifuna kuti itapasa ku parliamenti. Ndima amenewa bwana anthu awa kuzuzika gula chimanga mumsika mavenda tipase na dimaki. Tili ndi nyumba yokhazikika pakasitu ipiye pamene pali bloko. Nima amenewa olemekezeka nduna yathu nsakutayireni nthawi, koma kuno kukasitu Nkhotakota Dwanga constituency Dolofi Chigonja tinavota kale. Maxwell tinavota kale. Kupatikizirapo apo achakwera ndo wina 30 years akadalamula. Ndima amenewa ziko kumatsindika ndilo mweri sili kutani munthawi ino dada Grezeda Jeffrey alonjereni wanthu kuno kukasitu komanso alandireni ngati kumudzi kwanu a Secretary General. Nthawi yanu mama 2 minutes. Wait. Tipanga atu panopo. Secretary General abwera eti? Nangati amene asangalala kuti Secretary General afika malo ano. Mwalandira eti? Azatha kumadzi bwera ni kufupi mudzaime apa. Mungoyima pomwepo basi. Akumadzi fikani. Imani pompo ime pompo. Ayang'ane kuno ime pompo. Aziyang'ana Secretary General pamenepa. Tabwerani mudzakhale apa kuno. Apatseni mpata akumadzi adutse. Mizimu idutse idzakhale apa. Perekani mpata abwere apa akumadzi. Uchewa bwerani apa uchewa. Abwere apa adzakhale apa. Uchewa. Kwacha. Imani kwa mdala, taimani uko. Kwacha. Aliasi dzanja mwamba amejidekwa cha wampamu dzanja mwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. Ife tose. Maluwa Chakwera mwamba, wali. Choyamba nipereke ulemu kwa ino Secretary General. Takulandirani kuno ku Nkhotakota kukasito ni manja awiri. Anduna za maphunziro komanso mneneri wa chipani landirani ulemu wanu. RC athu landirani ulemu wanu.
anduna zamalo amene muli organizing secretary landani ulemu wanu ku chipani chathu. A district chair lady landani ulemu wanu. A MP olemekezeka ona Bomazizi landani ulemu wanu. Ona Bokaisi landani ulemu wanu. Komanso ashado MP wathu mwana phulipuli nyali waliwali landani ulemu wanu. Afumu anakedera lino landani ulemu wanu mafumu wose. Azanga ali John a district malingani nthawi landani ulemu wanu. Akuluakulu tifuna tikambirane pano. Kuno ndikuti kuno kukasito Bomalanji Chakwera akuchoka kuti Central Region akuchoka kuti kuno Nkhotakota ndi kuchiyani alipo apanga manifoti Chakwera amene akudziwa kuti ndingafotera Chakwera dzanja mwamba. Komanso amene mudalembetsa dzanja mwamba. Sinose mudalembetsa. Nose mudalembetsa. Mwawava afumu amalira zinthu kuno eti. Adandaula zinthu zambiri eti. Ndiye zinthu akadandaula imene imapereka ni boma. Limapereka nchiyani? Limapereka nchiyani? Apempha adimaki kuti ibwere kuno amene angapereke ni boma. Komanso amathokoza masukulu kuno lamangati chiyani? Athokoza nsewu akumangati chiyani? Ndiye ifeyo mufuna kuno ku Nkhotakota tidzakhala opanda boma? Ndiye kuti tipali nzeru? Chibwana chimalanda eti? Afumu atitsimikizira kuti wina afune asafune kuno ku Nkhotakota. Dr. Lazarus Chakwera timpatsi vana wose makonstituency wose 5. Komanso Dr. Chakwera timpatsi chani? Okafota ndani? Ndiye ine mbale wanu amene ndili pano Nkhotakota msano ndidasochera ndinali ku chipani cha DPP ndipo ine ndali mlembi ku chipani cha DPP. Mavuto enawo amene mukuwaona chiyambi chake ni Peter Mutharika. Kwacha asabisali pa chipande mavuto onsewo amakhala ndi chiyambi. Mwatipezesa zimenezi? Pamene Dr. Chakwera amatenga dziko lino analipeza lili mavuto kale, koma chifukwa choti ali nzeru zakuya mwana wa mamuna wayima ndi kulimba mtima ndi kuyamba kukoza zinthu mavuto ali muti. Akuluakulu zimene ndikukamba ineyo inuyo muyenera kuti muve chifukwa ndinali muti ndimajana isha ndimamwana isha ndiye kuti ine ndi amene ndikumuta. Akuti kanthu nkaku kamwini kata Chakwera ngwandani Chakwera ngwandani uko Chakwera ngwandani. Afumu athokoza akuza nunena kuti kale mavenda makuberani panopa mabaga awiri tugulitsa mpunga 85,000 fetereza watani pamene kale amakugulani thumba la mpunga 20,000. Chakwera waika nzeru zake kulimi afuna inu anthu amudzi na amene mutukuke nanunso muzikhala ndalama zokwanira. Achinyamata
achinyamata mudalandira inu nifi mudalandira nifi mudziwa chifukwa chake mulibe mtsogoleri kuno kwacha kuno mulibe MP woti akatengicha ndiye pakali pano Dolofe mukambatsa mpando na amene azikatenga nifu bweretsa kuti kwacha inu kuno mulibe MP wa boma mukatiza kuti president angabwere kuno makona mafuta akuno president angachoka ku State House makona pakhomba munthu amene amona pakhomba munthu ni ndani amona pakhomba munthu ndani ndiye achakwera apatsani mwana kuti zina zimene zakudutsani nthawi ya achakwera Dolofe azikupatsani kwacha ndiye voti yoyamba nene kuti ikakhale yenda ya president voti yoyamba yendani wachiwiri wachitatu pasala eti mukatende kuti mwapanga chani ndiye Dolofe akuyima kuluyima azimala mbirimbiri kuluyima anthu wena koma kumbukirani chimene Dolofe akuchitirani kuno Dolofe wakhala nanu maliro Dolofe matendo akuthandizani Dolofe paliponse amapezeka ena watulukira lero kodati ali kuti masiku onsewu mukuvutika kwacha ndifuna nditseke msonkhano ndapatsi mwayi potolankhula ndi ambiri ndiye ndifuna ndikuwuzeni mawu awo omaliza osaphatira Nkhotakota ni mtalamu ife timasambatele sitife ajinga ndife atalamu ulendo wake ndi uno voti ndani kwanena wakuda mizani kuti ali 84 years pa 2019 ili ndiye secretary general nimadzati nthawi imene adali nzaka 84 mtanthauza kuti panopa ali nzaka 96 ndi mawu amenewo ndiye wa 96 angakhale mu ofesi ya boma ata mnyumba amayi ingayende ziyenda ingagwire sazingogona ndi azikagoneka mafaelo gemu chakwera dzanja mwamba aliyese dzanja mwamba asedale jena adziuti mwalandira kukasito dzanja mwamba kwacha Dr. Chakwera ife tonse chifukwa cha nthawi tifuna ikhale nthawi yoti mneneri wa chipani tisatalikitse koma kunjaku adziwe kuti kongresi ili pati pakasitu eti ndeti ngopanga kwa chaka modzi koma wamphamvu woti aja 96 years aja amvetse famwina agona tadzutse dzanja mwamba amene amakonda Chakwera kwacha Dr. Chakwera boma mukumamalizitsa boma ife tonse tikavota facha nthawi timire pomwepo ndipereke ulemu bwana SG kwa kudutsa mwa inu yonse tidutsa koseku tipereke ulemu kwambiri kumagogo ena onse amene tabwera ulemu waukulu upitenso kwa inu amene mabwera eti nkhani yoyamba ndifuna ndikuthokozeni ku Nkhotakota tidapita convention munatipatsa support mpaka na kuno ku lecture tinakapeza mpando wa publicity secretary sisi dakateka opanda inuyo ndikuyamikeni kwambiri chachiwiri ndimangofuna ndikuuzeni izi ngati mutakufunseni kuti munapita ku msonkhano kodi mwatolapo chani eti nkhani
njala yabwera, koma njala inabwera chifukwa cha dzuwa. Satero agogo. Sikuti wabweretsa njala ndi ndani? Ndi Chakwera. Timvane pamenepo eti. Koma Chakwera zimene akupanga akudziwa kuti kuno chimanga sichinatani, sichinakwanire. Nkona munamva? Sichinakwanire eti. Nkona mawamva mbudget anena kuti tikwagula chimanga kuti inu mutani mupulumuke. Tamvana eti. Ayika ndalama 53 billion yoti ikagule chimanga kuchoka kunja. Chimangaso chayamba kutani kubwera. Tamvana eti. Kutanthauza kuti kuno mufuna kuti budget itani kodi idutse, si choncho. China chimene apanga ndichoti ayipatsa mphamvu Admark kuti iyambe kutani kugula chimanga. President ameneyo ndiye kuti akufuna njala itani kodi ite, si choncho. Chachitatu, munthu akakufunsa ndi kodi chikuvutachi ndi chani, ndifuna ndikuwuzeni lero mavuto a ndalama tikuwapeza ndi chifukwa choti DPP itangomva kuti Chakwera akuwina anayamba kuba ndalama mboma. Ndiye Chakwera akulimbana ndi kulipira ngongolezi ti, koma ngakhale ali ndi ngongolezo ndawo akukonza nsewu. Alipo adakonzako? Alipo amene anatiganizira choncho ife anthu election? Ndiye ndimalize motere. Chiyambireni palibe adaganizira election mpaka na kuipatsa unduna, si choncho. Ndalipo election amene angaganize mwina osavotera Chakwera. Lero ine ndabwera pamodzi nda SG tufuna tionetsetse kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Pano muli ndi wanu kutsogolo pamodzi ndi ma MP tidzitani kodi tidzigwira ntchito limodzi eti. Ndudziwa kuti kuno kufunikira tionjezereni ifi ibwere mwansanga eti. Ndudziwa kuti kuno kufunika chimanga mwansanga eti. Ineyo ndipite tikauza Chakwera, koma Chakwera adziwa kale. Nkona mwamva budget ayika patsogolo nkhani yachani ya chakudya. Tamvana eti. Nde apapa mukamapita ndifuna kuti tikamapita njiramo tizingoti boma ndilomweli ife sitisinta, boma ndilomweli ife sitisinta. Ena sakuyimba bwa, ena sakuyimba bwa, boma ndilomweli ife sitisinta eti ndilomweli. Zikomo kwambiri. Nkhotakota tayamika. Mabwera bwino mukamachoka pano mukakumbukire kukuza aliyese. Ndiye zimene ndanenazi ndifuna aliyese amene akona tadzavotera Chakwera atakweza dzanja mwampa. Mukukweza dzanja linalika ndi pamtima apa. Ndiye munene kuti ndikulonjeza kuti ndidzavotera Chakwera. Ndikulonjeza kuti ndidzavotera mwana wa kwathu kuno ku Central Region. Ndikulonjeza kuti ndidzavotera Chakwera. Ndiye mukuona kumene mwaloza? Mwaloza ku mukanama mwana mizanda manena nokha re. Ambuya kudalitseni. Chamani Honorable Augustine Chidzanja alandire na Secretary General malo ano komanso tiuzeni kuno ku lecture chipani chikuyenda bwanji mmanja mwawo regional chairman DJ ngati kalipo kanyimbo kasangasa akakamamizeni kulipe yoti tuluka mboma chaka chamawa. Takozeka uchita kwa champhamvu eti. Amene akozeka takweza ni manja mwamba chibakira mwamba aliyese. Kwacha kwacha Dr. Chakwera Dr. Chakwera Honorable Richard Chimwendo Banda Dolofe Chikonje Honorable Gumba Honorable Dr. Jesse Kabwira Dada Jeffrey Olemekezeka Amazizi Olemekezeka Akaisi Olemekezeka Amaiki Ng'ombwe Mwawa Agogo akafuzira inuyo ndine choyambalandirani ulemu Honorable SG komanso nduna zonse mabwera ma MP amene muli apa ma regional members. Ine ntchito yanga pano si yapatali, ndimafuna ndidzatsimikizire pamaso pa Secretary General kuti tikuonetseni anthu akuno kukasitu kuti amene ayimire kuno ngati MP mutsimikizire kuti ndi ameneyi, si choncho eti? Makansalanso amene ayimire kuno Nkhotakota North ndikufuna ndikuonetseni mwakozeka kwaona. Mudalembetsa vote anthu inu. Takweza ni manja sindikukhuta takweza ni mudalembetsa.
chifukwa samangoti dolo awina musadadule vote awina dolo awina kuno mujanenera agogo nsewu wa Nkhotakota wakhala tili pa mavuto anthu ife koma achakwera akutikozera sichoncho eti alimi azimbe ayamba usimba lokoma ndizoonadi fakitale lipomwe papa koma shuga mmene zimayendera sizimayenda bwino. Tathokoze Honorable SG a president kungosankha anduna wena iyayi augwedeza makampani ena ndithu mwakhaulitsa amene akuchita chipongwe zimenezi chifukwa Malawi samayenera kumagula shuga amene zikukhala zona zimenezo ndi zona zimenezo amwenye azitifinya ife zona zimbeyo limatoka munda wopereka makolo athu zona zimenezo ndi zona tilola zimenezo zimatipweteka. Honorable SG kuno kutabwera masankho chipani cha Malawi Congress Party chidayerekeza kuti amene awuyimira kuno ngati phungu ndi Dolofe Chikonje mwana pole amene amamudziwa amene adzavotera Dolofe takwezani manja apa ndikuoneni chifukwa enanu ndikudziwa simukweza manja I think izangofika pasanje ati koma nkuti munthu angakane uvotera dolo ngati adolo tayimirirani mwina tione kuti kodi takwezani manja nonse amene makondera naye dolo kuti autenga mpando twe kwacha. Honorable SG awa ndi mayi Dolofe Chikonje amene akhala autumikira anthu kuno ngakhale asali mboma kuno autumikira anthu kwambiri. Mayi Dolofe Chikonje kudwambazi amadziwa pano pakasito amadziwa kungala amadziwa kudwangwa amadziwa ayika mabonanza wa ndi unama achinyamata simudacha tamuimbirani m'manja uyu moti kuno pacha zina lichati mati mwana ndani sindinaiwa tamakwezani SG ali pano mwana ndani moti mwana pulipuli nkukaponya kuponya voti pamene papulipuli iyayi ameneso a constituency share akansala alipo abwere makansala fikani makansala fikani makansala fikani kwaja mwasanka mwaona makansalawo. Honorable SG kuno pa 16 September tufuna uniformu chakwera pa president Dolofe MP kansala kuno kansala mwandivati mwakozeka kwa votera anthu yaweti kuno ndi mafuna ndi auze analipo ndi bambo a MP olemekezekachi munthu eti anena kuti ndi ukapuma sichoncho ati amene oti alola kuti ayikapumeni koma ena nkumana mizidwa nkumana ama kuti ayi DPP ilamula mukapereke uthenga uku DPP kunena kuti ku opposition tusadati alileza ka 5 zomwezi bola na atamadzalira chamma 15 tidzanena kuti zawa ware koma pa 6 pamwauza kuti olopata vuta saubwereraso mboma
ndipo timu yake mene mwaionera pa mwanyamata ngati awa angalole kuti wachite chibwana zingatheke. Secretary General ali apa, dada ali apa, Jesse kabwira angavomere kuti ayi DPP kabwerereso azikaphaso malubino ife timvomeraso zimenezo kulibe zimenezo akudzinamiza azicheza palibenso kwachite mwina game imene tayiponya kwakuya aidziwa pa 16 pano. Honorable mwina moni wokha amadzati ayi chilombo nchosa dzimbiro wati kwaja yekha 1 minute kenako ndidzutse a Secretary General. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Aliyense chibhakera mwamba tufuna tipange kwacha wamphamvu. Kwacha chakwera ife tose nanga boma zikomo kwambiri. Hoyambirira ndimati ndipereke ulemu kwa guest of honor athu bwana SG amene mwabwera siku la lero. Ulemu ina upite kwa nduna zonse zimene zabwera pamalo pano. Ulemu ina upite kwa anu akedera a senior chief akafuzira komanso ndiye asabutie akamphambale akudwa mbazi. Ulemu ina upiteso kwa Chimwene anga amene mwabwera pano ma MP Nkhotakota komanso pali ma MP asalima. Ulemu ina upite kwa district komanso ali John ali pano. Ulemu oposa upite kwa nonse amene muli pano. Ina ndipasa 2 minutes koma ndisanakhale pasi ndimafuna kuti bwana SG ndingosindikamo mmene afumu athu anenera tuzoti zambiri afumu afotokoza koma inenso ndimangofuna ndidusemo kuti zimene afotokoza afumu ndizoona adi na anthu awana ndituma pamodzi ndi mafumu kuti ndidandaule kuti ndipemphe kuti kwathu kuno kuli njala ndipo ndizoona. Bwana SG munabwera nda president kusapanga witness last year mezi nakhalira sama floods komanso tikaonanso pano ndi mmene vula yapangira kwa miyezi 3 vula osabwera njala ije imene nalipo chaka chatha ndeti kungopitirira mpaka na chaka chino. Ndeni mafuna ndipemphe bwana tikuzodi chimanga chikubwera inde tikuthokoza koma chimanga chimenechi anthu awa sichikuakwanira. Timafuna tipemphe bwana chimanga chili apo chikubwera koma chimangacho chikafika madi magi bwana chikungothera kwa mavenda. Bwana SG mukafotokozere a president kuti anthu awa akumagona ndi thupa laini kwadi magi kugona koma mavenda akangobwera chimanga chose ndikugula anthu awa chimanga sichikwapeza. Mena fotokozeraso afumu ndizoonadi kuti kunoko kukasitu odi kuno adimaki kulibe ndizoonadi nimangofunaso ndisindike pamenepo ndivomerese komanso zina zimene anthu awa anandituma bwana nimafuna ndipemphe nsewu wakasitu mpaka na kwa Khosolo kunise oyipa kwambiri bwana. Timafuna mukatipemphere kwa president maboma ose amene apitawa palibe boma limene linatikumbukirako sewu umenewu ndeti mafuna atipemphe ndithu kuti sewu umenewu tikhozereni ndi nsewu oti umathandiza kwambiri anthu amene amapanga ma business akufutika zedi nsewu umenewu. Chinaso bwana chimene anthu awa andituma ndichokhuzana ndi futo la mazi limene ili kuno kukasitu odi bwana. Inde tikuziwa kuti kuli mazi amapaipi koma chifukwa cha mafloods amene anachitika nthawi ya vula last year ija mazi aja anasokonekera mazi sakufika mpaka na ukasitu. Ndeni mafuna ndipemphe kuti mu system zinthu zina ndi zina ngati mapaipi anaonongeka ndeti mafuna ndipemphe mazi amenewa kuti tikhozereni kuno mazi mpaka nazafike kuno kukasitu ni vuto lalikulu. Komanso pano pa ground pamene tili pano anandituma koso asiphunzisi kuti ngati pa skulu ya Kasitu skulu imene timayidalira Kasitu primary pano pa skulu pano palibe mjigo mazi palibe ndana ndituma kuti tapemphere ndithu ana akuvutika kwambiri. Pomaliza penipeni ndimafuna ndithokoze kuti inde zitukuko zikubwera zimene a president athu atipemphera
kumabunge osiyana-siyana sikubwera za Iceland maskulu mu koma tikaonesesa kuno ukasitu odi palibe olo chimozi imene tingalozi chimene chabwerako chabungwe zonse zili kunkhunga odi zokha ndeti thandizeni ndithu bwana SG mukamapita mukatipemphere kwa president kuti zimenezo kunonso zifike. Pomalisa penipeniso ndimafuna ndithokozeso zokhuzana ndi nsewu tikuziwa kuti nsewu umene mwayamba kutikhozera koma ndimangofuna ndipemphe kuti nsewu umene upanga nkoni changu tuzoti maboma osewa akhala kutiphinja zokhuzana ndi nsewu umenewu. Ine poda ndipasa 2 minutes nsonkhano siwanga ni mawu amenewa ndingoti zikomo kwambiri. Manja mwa shadow zikomo kwambiri koma apa munganene kuti chipani cha Malawi Congress Party chidala kuitsa ngati apatu zonse zili tayali eti zikomo kwambiri kakhaleni pasi maona bozi amenewa pa 16 pano tuwanyamula kupita ku nyumba ya malamulo eti moti amene angakanika utsitsa fundo mu parliament amene akathibula eti ndi mawu amenewa ndipatse a director of ceremonies a organizing secretary kuti mutidzutsire SG zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kasitu mamulandira Simon and Kendo. Mmakondera nyimbo yanji pa Simon and Kendo? Kumaja eti. By public demand Simon and Kendo kumaja komanso mkatika rimoso ichama chilomo kansikana kajeri. Yaja ni manager? Natalia eti. Akuri Natalia komanso kumaja nsanga nyamata tikatero secretary general muzijira warm up. Zikomo kwambiri. Aha, bandi ya kula eti. Mwana pulipuli walowa bandi ya nyemba eti. Mwana pulipuli tabwerani tidzidza imbira. Tabwera ku msonkhano wa chipani timbe nyimbo ya chipani ya chakwera. Aha. Walowa bandi tikalowa sitituluka wava pulipuliwe. Tienti kwese manja mwampafu kwacha. Ngati mankonda chakwera pangani chonchi ngati mankonda chakwera. Tieni ngati mankonda chakwera. Dzanja la chakwera hilo. Huko kukasitu, huko Nkhotakota kudusa, hapo Pangala kudusa, Padwambazi, hapo pakasitu. Mamkonda chakwera, mankonda tolofe, makonda kansala. Mulungu akudalitseni. Tipitirizabe koma pano choyamba tipereke ulemu waukulu kwa senior chief Kavuzira amene muli pano. Taimana senior chief komanso asabutie taimirirani manja mwawo mwachifumu. Manja mwachifumu. Zikomo kwambiri komanso khalani pansi zikomo kwambiri gogo. Ulemu kwambiri mafumu atu nonse muli patenti apa taombelani mmanja mafumu atu. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa nduna zinzanga Honorable Jesse Kabwira, Minister responsible for higher education, komanso Honorable Deus Gumba, Minister responsible for lands. Ndipereke ulemu kwa inu ma members of parliament amazizi komanso akaisa. Taimani munabwera mocha dola hapo mnali ku meeting. Bwerani pano anthu akuoneni. Makaka amenewa. Zikomo kwambiri awa ndiona abo kaise komanso awa ndiona abo mazizi. Musamuone kufupika mazizi nakhala naye parliament nthawi itali. Kaka nthawi yata tapatse moni anthu 1 minute. Kwacha! Zikomo kwambiri mwatisangalatsa eti. Koma bwana nkhani ya nzimbe ija siyochepa kuno. Nzimbe kuno anthu amangolandirako kota ya ndalama zonse zimathera ku kampani. Nzimbe sapanga kosuga yekha yayi. Timapanga koso ethanol kuno kuzimbe. Komanso timapangako mamolasses eti. Zonse zimene zija ndalama zake alimiwa sizafikira nchifaka akudandaula. Akaise pereka nkonimoni. Kwacha! Zikomo bwana SG timatiti kutsimikizireni kuti msonkhano udali wodzidzimutsa koma mwaona chumba cha anthu chabwera yapa. Mudziwe kuti Nkhotakota ni yanu bwana komanso ni MCP. Chaya. Zikomo kakhaleni pansi. Ndipereke ulemu waukulu kwa inu
Madam Griseda Jeffrey Machini Katundu ulemu wanu wa ukulu. MP makansala nonse daimilani ajana imitsa ajani mashado koma alipo makansala oti panopa nochita hata bwera ni apa akuoneni wantu tabwera ni apa ndikudziwa nthawi acha sindilola kuti mugwire microphone koma anthu akuoneni makansala wathu akuno ku Nkhotakota ochita tili nawo zikomo kwambiri awa na MP akusalima bambo Mike Mawa ulemu wanu zikomo kwambiri kuno amatitsogolera pandale ndi honorable Augustine Chidzanja amene nthawi zonse timanena kuti kuno kulek show tikawerenga aphungu a nyumba ya malamulo ndiye kuti kunangotsala ndi kuno kokha koma kuchokera kuja azikhale achimpeni pano pamene panali wa independent koma kupita uku mpano kafe kusalima Congress yokhayokha Malawi Congress Party yokhayokha ana achakwera okhaokha zikomo kwambiri bambo Augustine Chidzanja mwationetsera pano ana wanu awiri amene achita bwino kuma primary Madam Dolofe komanso akansala waja ti mulungu akudalitseni taona kale kuti kuno anthu amakukondani muwina zikomo kwambiri a district chairman akoswese chairman nonse aku region maulemu wanu amayi ndi abambo nthawi yatha koma ndiyankhulepo zinthu zingapo kwenikweni ndiyambe ndi zimene andituma President Dr. Lazarus Makafe Chakwera. A President andituma kuti ndiyankhule ndinu anthu koma ndikudziwanso kuti aliponso wena amene achita mwayi akuoneranso pakanema ya Zodiac zimene ndikuyankhula pano. Choyamba a President andituma kuti ndikufotokozereni kuti mavuto awa munaona pakati apa amene wanthu wena achipongwe anadzuka nkumapanga ndale zofuna kuti katundu angokwereratu mtengo kuti wina aliyense apezeke kuti akanika kugula katundu azita achakwera ndi olephera zimenezo achakwera akuthana nazo achakwera zimenezo akutani kodi akuthana nazo dzana ali nduna yawo imodzi inapita malo ena akapeza kuti shuga mose mogulusira mulibe koma atsegulani chipinda ichi anapeza shuga odzadza zipinda zonse kumubisa cholinga chokuti amalawi adzivutika kenako shuga azikwera mtengo kumayamba dala zinthu zosakhala bwino ifeni yake amalawi kumaononga dziko poyerayera alipo anthu ena oyipa mitima osati inu ayi alipo wena oyipa mitima amene ndale zidadzadza kwambiri mu mtima mwawo amaona ngati kuzunza Malawi ndi chinthu chabwino bora iwowo azinena kuti dziko siluyenda bwino adzawine ndi akamatero amakhala pansi mumvere amakambirana lero tiyeni tigwetse dola ikhale 7,000 ayi lero ikhale 6,000 ayi lero ikhale 5,000 ndiye kuti amene amakaoda katundu amaoda katundu modula chifukwa amagula dola iche pa black market modaninso modula tsono atazindikiridwa anthu amene waja a president ayika ndondomeko zokhazikika bwino chifukwa chake ndalama yakunja yayamba utsika chifukwa chakuti zonse zimene amapanga tazizindikira ndipo sizichitikanso dziko lino la Malawi. Mchitidwe umenewo ndi mchitidwe woononga dziko wosafunira dziko zachani kodi zabwino kumadabwa kuti moyo umenewu unafikanso kumudzi kutumiza matumba 200 achimanga president tagulitsani mudzi wakuti madzulo mavenda unyamula matumba 150 utsala 50 anthu nkumakangana nkumagulitsanso 10 kg pamene mavenda awagulitsa chimanga usiku chimanga chonse nkupita aliponso wena kumudzi kuno umadziwa kuti panzero imika mavenda 5-10 akatero ulandira chimanga upita nacho pansika kumakagulitsa chimanga chichangati chawo kuti amalawi amve kuwawa zoti kuli njala imene inabwera ndi chilala zimenezo anthu amene osakuzitani kodi sakuzilabadira anthu a mitima yoyipa dzana ali a president alamula kwabwera chimanga chimene agula ku Tanzania chifukwa cha njalayi tiwathokoza president agula chimanga chimene chayamba kubwera m'Adimark ndiye pakuti kuno mmanena kuti kulibe Adimark anayamba kunena ndi senior chief kunyumba kwawo adanena zimenezo nayimbira nduna anena kuti lachiwiri kuno awa senior chief apeza kale malo kuti Adimark titsegule kuno lachiwiri kuno kubwera chimanga chodzagulitsa kuno Tuesday chimanga chibwera lachiwiri kusonyeza kuti kuno kuyamba kugulitsidwa chimanga malo awiri atatu kuti njala yavuta kuno iyambe uchepa pempho ndi lomwelo limene akupempha president chimanga ichi akutumizira anthu ovutika akumudzi sakutumizira mavenda amene cholinga chawo nkufuna ononga miyoyo ya ndani kodi ya wanthu achakwera akupempha inu mafumu ma senior chief
komanso inu ma group village headman mukaona kuti nkhope isi yakuno kumudzi, nkhope isi yakuno kumudzi, auzeni mwachangu mafumu cholinga achoke tigulitse anthu amene ali kuno amene akuvutika ndi njala. Chachitatu Achakwera andiuza kuti ndiuze anthu akuno ku Nkhotakota mumapempha muchanenera mazizi mmali mazimbe kwambiri kuno, mbewu zimachita bwino ndi zimbe ndi mpunga, chimanga chimachitanso bwino, enanso pang'ono foja amachita naye bwino kwenikweni kuntunda uku, koma kwenikweni kuno kumusi kumadzi zimbe ndimene matsogola. Achakwera andiuza kuti ndikuuzeni kuti bilu ija ya shuga maidikirira silichoka ku parliament ulendo uno mpaka na bilu imene itani kodi ibwere. Mwina nkuteka kuti bilu imeneyo simukuidziwa kuti ndi bilu yanji. Bilu imeneyo ndi bilu imene ithandize kuti mulimi wa zimbe apindule, mulimi wa zimbe apindule. Falero zimakhala ngati kukwatula zimbe ija kungopeza kandalama kochepa, nde ukakongolaso federeza ndi zina zotero zimangooneka ngati ndalama ija walimira anthu ena, koma chaka ndi chaka miyo yosapita pachani kodi patsogolo. Ndiye kuti lamulo limene akuyika Achakwera ku parliament pano sitting yake ino, komanso ine ndine mtsogoleri wa nyumba malamulo, tionetsetsa zimene alamula Achakwera kuti bilu imene itani kodi ibwere ndithu. Zithandiza kwambiri kuti ndalama kuno zizibwera zizipezeka. Ndimati nkutsimikizireni anthu akuno ku Nkhotakota komanso dziko lonse la Malawi palibe president amatenga ndalama kumagawa khomo ndi khomo. Izozo ndiye wina akabwera kuna mizani ndi zimene akakuna mizani kuti adzakulimira ni msewu koma osadani msewu osalima. Chimene amachita president ndi kuzindikira kuti inu anthu muli apo ochuluka ndinu alimi. Pozindikira kuti ndinu alimi ndiye president amakagwira mitengo ya mbewu zimene mwalima, amateteza mulimi kuti mulimiyi ngati amagulitsa foja 80 cents ulendo uno amugule $4 $3. N'chifukwa chake amene mmalima foja kuno mnaona kuti mitengo ya foja chaka chino inatani kodi inachita bwino. Sikuno kokha kukasungu kudowa kulimbi konse ku auction floors ngakhale ku Nzuzu auction floors kuchinkhoma kukasungu foja anagulidwa mtengo wabwino. Achakwera andituma kuti ndikufotokozereni kuti ulimi wa chaka chino foja aso agula pa mtengo wachani kodi wabwino. China chimene Achakwera andituma si foja yekha, ena mmalimako sawa, ena mati mtedza, ena mmalimako soya. Achakwera kunena kuti zimene zijakabwera mavenda msalole kukukwatulani, chifukwa mitengo imene ayika Achakwera ya soya ndi ya mtedza akufuna kuti uyo walima apindulenso chaka chino. President ntchito yake ndiyo kodi imeneyo kuonetsetsa kuti zimene zavuta kwa mulimi ziyende bwino. Ndiye kuti amene amagulitsa mtedza pa mtengo otsika agulitse pa mtengo wabwino, amagulitsa zimbe pa mtengo otsika agulitse pa mtengo wabwino, amagulitsa mpunga pa mtengo otsika agulitsenso pa mtengo wachani kodi wabwino. Tikatero ndiye kuti ndalama timasikatu tikuzigawa dziko lonse la chani kodi la Malawi. N'chifukwa chake wina adanena kuti aliyense apeze chochita. Uyo wangokhala pa khomo nkumati boma limthandiza sizimatheka sizimachitika. Umatukwana boma tsiku lililonse, koma ngati uli mulimi wa zimbe tikakuthandize kuzimbeko udindo wa president nkuonetsetsa kuti zimbeyo upindule nayo. Ngati uli mulimi wa foja tipite ku foja kuti tikuthandize kuti foja yo utani naye upindule naye. Izizi nzimene akupanga Achakwera. China chimene andituma Achakwera kuti ndzanene kuno makamba za msewu wa mzimba woma kafika ku Khosolo tayika ndalama mbudget, tayikamo ndalama mbudget cholinga kuti msewu yambike umenewo tiukoze msewu chifukwa malonda ambiri amakanika foja chani kodi cha msewu umenewo. Pamene tayika ndalama zimenezo mbudget amene mukumapita kusalima mwaona kale msewu wabwino umene Achakwera kutani kodi akumanga. Kuchoka kuja ku Nkhotakota kukapwaka phatenga kumabwera kuno msewu Achakwera akumanga. Ananena afumu apa, afumu Mulungu atikudalitsani. Alipo wena mafumu sane na zoona. Kwabwera maboma ambiri mbuyomu. Analamulirapo a DPP, analamulirapo a UDF, analamulirapo a PP. Maulamuliro wose, a Bingu, a Peter Mutharika, a Joyce Banda, amangoti msewu wa M5 ditayamba. Msewu wa Nkhotakota ditayamba. Palibe msewu siti na utani msewu. Siti na uona. Ngati tauona msewu, tauona maulamuliro wa ndani kodi Achakwera. Chikaza kuti ena awana ali mbuyo mwana ayamba msewu umenewu bweza Achakwera akumalizitsa. Koma msewu umenewu auyamba ndi Achakwera. Mulungu adzadalitsa.
ndipo chimene tikuthokoza kwambiri ayika ndalama mu budget. Ayika ndalama muchani kodi? Mu budget. Cholinga uthamange msewu, mabridge yake hapa mwamba, quality yake ya msewu yachaniso kodi hapa mwamba. Mukapita nkhani ya zipatala akamba zabadwanga maternity wing, akambanso chipatala cha mafumu, komanso ma technical college mukapita kucha mkapeza kuti a president hamanga kale kucha kwa kaise technical college hapa mwamba kwambiri. Kuno Nkhotakota, kuno kuchani kodi? Nkhotakota. Ndiye munamvera budget aunena kuti amanga school of excellence ku Nkhotakota. School of excellence ikumangidwa ku Ngala school of excellence. Ndiye kuti school yapa mwamba kwambiri, secondary yapa mwamba kwambiri akuimanga kuno ku Nkhotakota Chakwera. Zimene moyo mwinamo sizimatani, zimenezo sizimachitika. Koma ngakhale ndikutero ndiye kuti mma school block amma school mwamanga ma school block osiyanasiyana. Akumanga ma school block 11,000 dziko lonse lachani la Malawi. Ma school block 11,000 amenewa cholinga cha Chakwera nchonena kuti mwana asaphunzire pachani pasi pa mtengo, mphepo ikamabwera isamuombe. Ndiye tikudziwa kuti chifukwa kudali bata lalikulu, kudalibe ma school block amene amamangidwa mbuyomu, anthu ambiri mudera Nkhawa chifukwa mwina school block ikumangidwa ndi imodzi kapena awiri. Ndikutsimikizireni kuti Chakwera atsimikiza kuti school block sija amanga school ina iliyonse, ndipo pamafika chaka chamawa aonetsetsa kuti ana asaphunzirenso pachani kodi pa mtengo. Tsono tikamanena za utsogoleri timanena utsogoleri wa masomphenya. Inu mukudziwa kuti zaka ziwiri zoyamba za utsogoleri wa president Chakwera anakumana ndi mavuto akulu kwambiri. Kudamwalira nduna za boma, kunamwalira aphungu a nyumba ya malamulo. Kuno ku Nkhotakota mudataya phungu chifukwa cha covid. Kunali matenda aja osautsa, chuma chonse chidayimiratu. Palibe amene amagwira ntchito, mafakitali adatseka, holo iyi dwango adatseka chifukwa kuti covid idafika povuta. Zaka ziwiri zimene zija chuma chidayimiratu. Koma Chakwera mkatikati mwa mavuto amene aja sanasiye kukhala ndi masomphenya otukula dziko la Malawi. Lero tikamakamba za chitukuko tukamba zokuti kuno kudwangwa, kuno kudwambazi, kuno kungala, kuno kasitu, kapena kuno ku Nkhotakota tupindula nawo. Chakwera aonetsetsa kuti chitukuko chifike paliponse. China chimene ndimafuna ndinene, sinonse makolo mungakwanitse wana wanu kuwatumiza ku university otakalipire wokha. Sizingatheke. Fees ya ku university malinga ndi zosoweka za kumeneko inadula kwambiri. Chakwera atenga ndalama zapadera kuti athandize ana 30,000 ota achita kulipira school fees mwangongole, akadzamba ntchito adzambe okha kubweza ngongole ichi. Izizi Chakwera adzipanga kwa zaka ziwiri ndi hafu tsopano. Ana oposa 30,000. Mwana wanu akasankhidwa kupita ku university ya boma, Chakwera ayika ndondomeko zoti mwana wanu ameneyo athandizidwe. Dzulo ndi dzana tamva wena akunena kuti akadzatenga boma adzayika maphunziro a secondary school mwaulere. Pamene adakanika ali u president, adaunyambita kale u president yu. Adali kale president. Fuso nkumati nthawi imene adali president chifukwa chani zimenezo sanatani kodi sanachita. Chifukwa atuluka mboma nkumaona ngati anganamiza Malawi. Tisanamizane secondary kuli anyamata ambiri atsikana ambiri. Kumafunika ndithu azithandizira pang'ono. Nkhani tidzikamba ife tidzinena kuti malipiro ku secondary asakwere, akhale otsika chani kodi mtengo. Koma tikamanamiza Malawi lero kuti mudzachotseratu maphunziro ku secondary, fuso nkumati nthawi imene mudali president kodi zimenezo simudachitirenji? Siko kwambiri DJ Facha nthawi. Ndimafuna ndinene zimene amanena Chakwera amapanga. Ananena kuti DPP mudachotsa JC. Ine ndikabwerera mboma JC tani? Sina bwerere JC. President azikwaniritsa zimene anatani kodi? DPP itachotsa JC maphunziro adalowa pasi. Ndipo chaka ndi chaka mayeso amaberedwa kuno ku Malawi. Chaka ndi chaka manebwe makaniko gwira bwino ntchito. Ngati manebwe igwira bwino ntchito mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Komanso ngati aphunzitsi akwezedwa promotion, akwezedwa mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Anthu ogwira ntchito za umoyo ngati akwezedwa mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Tinene pano mosapsatira Chakwera ndi kamuna ena achata ima lwa 3 4 palibe angagwetse Chakwera.
Ndiye ndifuna ndinene pano ndidanena pa interview koma idali ya 1-to-1. Ndinene pano live. Dziko lonse live. Ine ngati Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Komanso ngati mtsogoleri ku nyumba ya malamulo leader of the house. Nkhani mukumakambirana kumanamizana ya age bill. Kumanena kuti alipo wena amene afuna kubweretsa age bill kuti Peter Mutharika asakaime mwauponda. Anaziyamba yekha abwere aime tikathana naye pa ballot. Funa onena pano. Ndikabanja kanu komweko kamene munagalukiranako kamene kamakupanga zanu za nyasizo. Ife achipani cha Malawi Congress Party tufuna Peter Mutharika tipikisane naye pa 16 September chaka chino. Age bill si nkhani ya kongeresi ndipo sitikudzifuna. Ife timalemekeza nkhalamba, timalemekeza anyamata. Peter Mutharika sitidana naye fwa cha msinkhu, timadana naye fwa anaononga dziko la chani kodi la Malawi. Sitidana naye fwa choti wakula iyayi. Kodi munthu akakula ndi vuto? Ayi. Koma timadana ndi Peter Mutharika chifukwa boma lake limatinamiza za msewu wa Nkhotakota koma msewu sana tani kodi sana mani. Timadana ndi Peter Mutharika chifukwa ngati tili njala ya nkhani ku Malawi idabwera mulemulo wopita ndani kodi Mutharika. Timadana naye fwa chakulephera kuyendetsa boma. Chifukwa chobwereka ndalama zoyendetsera dziko mwakatapira. Mukadzamva kuti achakwera kubweza ngongole. Palibe boma limene silibweza ngongole. Silibwereka ngongole. Boma lina lilonse limabwereka ngongole. Koma timabwereka ngongole pa mtengo otsika. Chiongola dzanja chotani kodi chotsika. Concessional borrowing. Sitilola kuti tikabwereke ngongole zoyendetsera dziko mwakatapira. Chipani cha DPP chidabwereka ngongole mwachani kodi mwakatapira. Ndi ngongole zimene zija anyake amabwera kudzatenga mwezi ukatha. Chifukwa chake ife tinatenga boma ngongole zonse zimene atenga DPP amabweza na achakwera. Ife tinayesera wauza achakwera kuti bwana bwanji musabweze ngongole sizikukudzani. Akuti mmene ankabwereka mabwereka mu dzina la boma la Malawi. Ndiye ife ndapetizibweza fama bwereka mu dzina la boma la chani kodi la Malawi. Ngati Amalawi aukanika kutukuka mukapita kumpoto huko Amalawi ngati anapatsidwa quota system anapatsidwa mulamuliro wa chipani cha DPP. Ngati ana mizido adazamangidwa Mwombela University kumzimba mulamuliro wa chipani cha chani kodi cha DPP. Ndiye mumvetsere pano atolankhani munene sidi kufuna wina anene kuti Malawi Congress Party yabweretsa age bill. Ndipo tikaikana kuyambira ku business committee tikaikana ngakhale mu parliament. Ndipo ikafa ya moyo. Akuti kumamuchukisa Peter Mutharika. Paliso chopa pa Peter Mutharika. Pali chopa chanji pa Peter Mutharika. Ndi filimu yoti dayionera kale. Filimu kayionera kale oladzimenyana oladzibayana umadziwa kuti aluze nduyo. Muntu tidamuyesapo. Muntu tidamutani kodi? Tidamuyesapo. Zaka zoposa 6 hali mutsogoleri zidankanika. Lero Malawi Congress Party singa makale njenjenje umapa Peter Mutharika. No. Nde izo zomanamizana za age bill ndi nkhani yakwana. Mukambirane nkabanja kanu kamene munathawitsanako. Kamene munakanganako. Muuzane kandi akabambe kandi anankhumwa kambiranani za age bill. Osati zilikuche ife. Ife tilinayo watu poli number 1 ndi chakwera. Tomato ogulitsa osachita naye manyazi. President osa sanka mtundu. Inu mkadzamva kuti president azikhala opanda chanko ndiye chakwera. Mukapita ku Nsanje mukapeza njanje. Mukapita ku Tyolo kwawo kwa Peter Mutharika tumanga stadium tumanga ma office. Kwawo tukapita Mutharika. Mukapita ku Zomba tumanga so stadium kumeneko. Mukapita ku Dedza miseu. Mukapita ku Blantyre miseu. Kuli Longwe miseu. Mseu chaovuta dziko lonse la Malawi. Wochoka ku Kalonga mpaka nako kafika ku Lumbadzi. Maboma wose adakanika umanga. Miseu imene ija wamanga ndi Dr. Lazarus Makafe chakwera. Mukapita ku Kasungu kuli contractor. Mukapita kwa Agenda kuli contractor. Mukapita ku Kacheche Chiweta kuli contractor. Miseu imene akumanga ndi ndani? Timalize motere. Tikupita ku Ndale ndipo wazikhala zambiri zoyankhula. Adzibwera kumakuna mizani. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Palibe asakunamizeni olo MP sanga kwanitso enda wapasi.
olo kansala amapempha ngongole ya njinga ya moto ndiye president angaende wapasi ndenga ufuna president atifotokozere ayambe walapa atiuze chifukwa chani amalandira ndalama za nkhani ku reserve bank tonse tikuvutika m'Malawi mamiliyoni mabiliyoni amapita kwa munthu mmodzi ayambe wapepesa kaye kabambe tamuuzeni kabambe kuti Amalawi siwopusa sunga anamize lero kuti udzaenda pasi popita ku office Amalawi akiati kena kwa kampanikiza hala I was joking presidential candidate asipanga joke asamapange joke MP asamapange joke kansala kambira nani kumeneko Malawi ake suyu ayi ndikatera Chimwendo akulalata Chimwendo akunena zoona chifukwa ndinu nomwe munati mudzaenda pasi popita ku office palibe president angaende pasi popita ku office amenewo maloto achumba palibe auchotsa Chakwera pa mpando kazuveka kaya palibe auchotsa Chakwera pachani kodi chisisi chake ndichi amene maona msewu kwa Nkhotakota amene maona zinthu kukozukubwera pansi pa ulamuliro wa Chakwera tiyeni tipange chimvano cha mavu chimvano chachani kodi cha mavu tigwirizane wina ndi nzake tikavote mwa unyinji tikavotere Chakwera pa 16 September 2025 aliyense amadalembetsa kuno ku Nkhotakota nyani samulekera munda komanso nene pano momveka maliro akatuka musiwa satani sabwere maliro akatuka musiwa sabwere nthawi ino Mulungu ampatsa Chakwera ndipo Mulungu amaona mavuto amene agwera dziko la Malawi anakati abwere kuli ajawo azanga tinakatha psete tonse dziko lonse dakapita mupange ndale zopanda ziwawa ena mmabwera mmatumidwa ndandale amakuuzani pangani ndale za ziwawa Chakwera ngati mbusa kuti mupange ndale zopanda chani kodi ziwawa tidzingoyankhula ndale pa podium ngati pano tidzigemulana pa podium pali ngati pano koma osatenga chikwanja ukhapa munthu osatenga mwala akumenya munthu asakhetse magazi chifukwa cha ndale ayi ndale zidzabwera zidzapita koma moyo ndi wake wa Mulungu aliyense amene apanga chipongwe nzake kandi wa Kongresi kandi wa DPP kandi wa UTM kandi wa chipani chanji zindikira Malawi adavotera multi-party democracy tili mzipani zosiyanasiyana wina aliyense pano ali ndi ufulu osankha chipani chimene akuchitani kodi akuchifuna ndio ukaona kuti pachama nena kuti ukamaluma ndio ndio ukutani ukuluza oluma ndio kuti ndio wakutani akuluza anyamata Malawi Congress Party osabwezera cheni pakalanka tiyeni tikaoloka palibe angagwetse Chakwera wina afuna asafuna adzinamizana adziunjikana adziimba nyimbo zawo adzipita m'misika nkumapanga misonkhano mulimi wa ku Malawi amene akugulitsa mtengo wa foja sanga iwale Chakwera mulimi wa ku Malawi amene akugulitsa soya sanga iwale ndani kodi Chakwera mwana wa sukulu amene akupita school fees ku university sanga iwale ndani kodi Chakwera makola amene akuona zimene Chakwera akumanga ma primary ndi ma secondary sanga iwale Chakwera ndikuuzeni nonse muli pano wina afuna asafuni kumwamba chivumbulutso 3 verse 7 akatseka chitseko Mulungu palibe amene adani amatsekula DPP chitseko chake adatani kodi muchama pedwa abino Malawi muno mizimu idapita kwa Mulungu kumwamba kumafa abino dziko lino utsogolero lilipompa kungotenga Chakwera utsogoleri mabino wonse kulembedwa ku army ntchito kulembedwa ku polisi ntchito ena mpaka na ma advisors a president ena mpaka na ku parliament aliyense nkukhala momasuka zimene adachita DPP ku Phantu 21 ku Mzuzu pa 21 July tili mu democracy Amalawi sangatani zimenezo Amalawi sangaiwali hadi dzuwa linyenga mdima umatani masiku amatera kucha mukabisala pa chipande imakwana nthawi amadzaona muchite ndale zokondana musachite ndale zonyozana ine ndingwauza anzanga DPP tent kumane pa podium miyala futi kapena mipeni simanga dziko ngati uli ndi fundo bwera tikumane tiyankhule fundo Amalawi ndi amene asankhe aone kuti koma uyo tomato uyo ndi amene atithandize Ambuye akudalitseni nonse anthu akungala Mulungu akudalitseni nonse Chakwera kuti muone nonse Mulungu akudalitseni tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni nonse zikomo
amene awasankha pompano munachititsa msonkhano umene kunali kofunikira bwanji kuti mubwere pa ground muzapange endorse Dorothy Chikonji? Ifeyo tikupanga ma primaries ndipo kuno kwasankhidwa makansala awiri amene ayimire Malawi Congress Party komanso shadow MP amene adzayimire Malawi Congress Party Mulungu akalola inshallah. Ndipo chifukwa chimenecho tinabwera kudzaonetsera wanthu komanso a president anatuma kuti zapereke uthenga kwa anthu malinga zimene zikuchitika mdziko muno. Zambiri zimene tayankhula pano tapereka mayankho amene a president anatiuza kuno kuli njala tapereka yankho la mmene chimanga gulire kuyambira lachiwiri komanso tafotokoza alimi azimbe kunoko akhala kupempha sugar bill. A president adalamula kuti sugar bill chaibwere parliament. Ndipo ineyo ngati mtsogolero parliament iko ndachimikiziranso anthu akuno ku Nkhotakota kunchalo ndi kwina koseko kuti sugar bill ija ikubwera mmene tili pano pa parliament. Sitichokanso mpaka nati kwanitse sugar bill. Tawutsimikiziranso nsewu wabwino umene kumangidwa kuchokera kwa Kaphatenga kusalima kumabwera mpano kafike ku Nkhotakota kuti nsewuwo a president ayikamo ndalama zokwanira contractor apitiriza. Paliso msewu wina ochoka kuno kafika mpaka na ku Khosolo umene wonso a president ayikamo ndalama tiyamba ndikulambula chabe sitikamo ntala chifukwa ndalama sizingakwanire koma ndalama zolambulira nsewu umeneyo ndikuyika gravel a president ayika zokwanira. A president akumanganso ma school block osiyana kuno tawatsimikiza chitukuko chita patsogolo. Mavuto awena amene apereka tawamva amene mayankho ake mwina sidakakwanitsa kupereka pompopompo koma nkhani yayikulu kwambiri imene tatsimikizira ndionera kuti chidwi cha president Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuno ku Nkhotakota ndi chachikulu ndipo miyo yawo a president akudziwa kuti ukumana ni mavuto ndipo awathandiza. Ku nkhani ya ndale talimbikitsa chipani chathu kuti chikhale cholimba ndipo kufika 2025 chaka chino pa 16 September tikavotera Chakwera ndipo apitiriza kulamuliranso dziko la Malawi. Pamene tikuyandikira chisankho pali ganizo lililonse lokhala mu mgwirizano ndi zipani zina? Ifedo a Malawi Congress Party mgwirizano wathu woyamba nda Malawi timafuna kuti tikhale chipani cha national. Chifukwa zipani zina zimkaziona zabanja zoti kubanja akambirane kaye ndi akanene kuti akambirana chani. Ife ndi chipani cha dziko mmene kulili kumwera kumpoto pano pakati timapanga zofanana. Alliance number 1 ndi a Malawi ndekuti amalawi akumpoto amalawi apakati amalawi akumwera tonse tipange zofanana. Ndekukakhala no magulu oti kaya ndiogwira ntchito amabungwe timataso alliance kandi zipani timakana so alliance chipani chotsekuka chomasuka ndipo wina aliyense amene angafuna kugwira nacho ntchito tigwira nacho ntchito. Ifeso uyo timuone kuti uyo tikukanga tikumakamba zofanana osati zobwezera amalawi mbuyo fa alliance ena ndokambira notibwerere mbuyo. Ife tifuna tizipita mchitsogolo tikapeza amene tikuwaona kuti awa tingatokana ubwinobwino ndipo akakhala kuti ndiovomera tigwira nawo ntchito. Koma alliance number 1 ndi Malawi dziko lonse, a national party that has people from the north, people from the center and people from the south in authority, in responsibilities. Mwakamba kuti nkhani ya HPUC ganizo la chipani cha MCP ndipo inu ndinokonzeka kupikisana ndi apita Mutharika? Ine ndi manena ndipo nanenapo pano pa zodi yake. HPU ndi nkhani ya ana awo amene anapakira anapandulana ku DPP. Sizi kuti kuja ifeyo choyamba timalemekeza azigogo ndipo tikumanena tsiku ndi tsiku apita Mutharika sitimadana nawo chifukwa cha nsinkhu ayi timadana nawo chifukwa choti analephera kuyendesa dziko la Malawi. Timadana nawo chifukwa chokuti mulamuliro wawo dziko linabwerera mbuyo osapita mchitsogolo. Sitidana ndipita Mutharika chifukwa cha kukalamba ndi kwake chifukwa munthu akakalamba sikuti timunyoze yayi ngati yakudziona kuti angatokwanitsa adzatiuza. Koma ifeyo sikudana ndipita Mutharika chifukwa cha kukalamba. Nkhani ya HPU sikukhuza Malawi Congress Party sidalotepo sidakambiranepo ndipo sitidzayibweretsapo ndipo tikayikana even akakangoyitchula osati chokuti tikayikambirana nkumaka vota yayi kungoyitchula kokha biluyo tikayikaniratu. Ndipo amene akumanamizira Malawi Congress Party ine ngati secretary general komanso ngati mtsogolo nyumba ya malamulo siza Malawi Congress Party ndi za kabanja kawo kamene kanali kamodzi koma kanagawanikana akambirane kumeneko koma amulole Peter abwere. Ife tikufuna Peteryo tiawuza Malawi kuti Peter analakwitsa izi anaononga izi sitiumuka naye. Ili ngati filimu yoti muyionera munayimaliza kale tudziwa kale kulephera kwake sizoti sitiumudziwa tumudziwa kale. There's nothing new that he can bring to Malawi. There's literally nothing new. He had his time. God gave him his time and he should have done everything that is promising Malawians today. Malawi has booted him out because he failed to lead this country. There is no way Malawians can vote for him again. And for that reason, we are not afraid of him. Let him come. And age bill is not an agenda of Malawi Congress Party. No single member of parliament. We have never thought about it.
We have never dreamt about it. We will not bring it, and we will shoot it at its arrival in Parliament. Why was it important for the party to come and endorse Madam Dorothy Kachonje? We didn't endorse. She was chosen by the people, and she's not alone. 2 more councillors have been chosen, and this is very important because we must have democracy in the party. And I'm happy that now ladies are winning seats in these primary elections, meaning, God willing, we're going to have more lady MPs as we go for 16 September 2025. But we also came here to tell Malawians what Dr. Jagwera is doing for the people of Nkhotakota. What is the plan? Where are we going from now? And what should Malawians hear and listen from Dr. Jagwera? Now, you also mentioned the issue of, just the issue of an alliance. Is that in the books for the MCP? I never mentioned about an alliance. You asked me about it, but let me take it. Alliance for us, number 1, is an alliance of all Malawians from the north, center, and south. Malawians first. We must not have family parties in this country. We must have national parties, parties that are going to be responsible for national agenda, national affairs. And Malawi Congress Party, the number 1 thing is let Malawi be one. That's why we open up the south, we open up the center, we open up the north for positions at any level, either vice president, either president, whatever. But if it comes to political parties affiliating or becoming one, we have no problem. As long as we are like-minded, as long as we are moving Malawi together and Malawi forward. We wouldn't want to be in a position where we have a party that failed and we want to unite with that party so that we go backwards. For us, we know the genesis of the problems Malawians are facing in this country. And for that reason, we know who we can partner with. If they will be willing, we'll be able to partner with them because they want to take Malawi forward and we want to take Malawi forward. And we have no any other condition other than the agenda of taking Malawi forward. We know we have a candidate, Dr. Jagwera. Anyone who joins us, we have no problem with that. We are going to work together. But if your aim is to bring back Malawians backwards, unite with those that destroyed this country, then I think Malawi Congress Party is not ready for that. Thank you so much, Honorable. Amenewo ndi Richard Chimwendo Banda kungofotokozerapo zina mwa mfundo zomwe ngati chipani anabwera kuti azafotokoze kuno kukasitu ku Nkhotakota pamene anali ndi msonkhano wa chipani. Iwo akambako kuti nkhani ya mgwirizano ndo olandira chipani chomwe chingabwere koma akhale kuti maganizo awo ndi amodzi ndipo mfundo zawo ndi zogwirizana. Mfundozi zikhale zopita chitsogolo osati kubwerera mbuyo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.